Hai calon orang tua, pernah merasakan keajaiban mendengar detak jantung bayi di rumah? Saya sudah. Berkat Axon Portable Digital Virotapler, alat ini ringan, tanpa kabel, cukup dengan satu tangan sempurna untuk bumil yang sibuk seperti saya. Ditambah, layar digital yang jelas, membuat detak jantung kecil itu terdengar sangat menenangkan. Benar-benar pengubah permainan. Ingin ketenangan pikiran kapan saja, di mana saja, dapatkan sekarang dan nikmati pengiriman gratis. Percayalah, ini barang yang wajib dimiliki. Klik tautan di bawah sebelum habis terjual.